Hoa here mā, ʻia ora na e māuruuru te haereraʻa mai roto i teie nei faʻanahoraʻa. E heheu tā tātou, e tuatāpapa tātou te parau nō te faʻaʻapu. Tei ʻō nei au i roto i te faʻaʻapu a Heia Teina, te peretiteni o te tāʻatiraʻa Bio Fetiʻa, nō te mea mau hōhoʻa tahito tā tātou e fānaʻo mai i muri maʻa taime iti, ʻo tei tuatāpapa nā mua roa te parau ia o te taofe, e te parau o te faʻaʻapu i te matahiti 1988 ra, mai roto mai i te tahi mau tātararaʻa a Roni Poutoru, tā tātou ia mātaʻitaʻi nā mua roa mai, e i muri mai, fāriʻi atu e tātou tā tātou nei manihini ʻo Heia Teina. I rotopū i te mau hotu atoʻa nō te fenua nei, mai te tāporo, ʻaore rā te taro, e te tahi atu ā mau māʻa hotu, ʻua uiui noa na mātou i te fifi e fārereihia i niʻa iho ā rā i te tanuraʻa taofe. ʻIa ʻite mai tātou, mai te mau matahiti 1960, tē tanu rahi ra te taʻata i te taofe i ō tātou nei. E roaʻahia te faito 100 tane i te matahiti. Nō te maitaʻi o tā tātou taofe, ʻua hoʻo atoʻa tātou i te ara, mai te fenua Marite, Peretāne, e te vai atu ra. I teie mahana, ʻaita te reira faito e rave faʻahou ia tātou. E aha rā hoʻi te tumu? E aha te huru nō te mau tanuraʻa taofe i ō tātou nei i teie mahana? ʻO te uiraʻa ia o tā mātou i ui atu i te hōʻē tino ʻaravihi. Tē vai ra te tanuraʻa mai te tau mātāmua tā tātou i mātau, ʻoia hoʻi tanu i te māmaru. ʻIa para te kāfe, ʻuteʻute roa ʻōna e maru atu i raro. E te piti o te tanuraʻa, teie ia tā tātou mātaʻitaʻi i teie mahana, i te pū tāmatamataraʻa tā te piha faʻaʻapu a te hau, ʻoia hoʻi te tanuraʻa kāfe i te paeʻau mahana. Terā ia tā tātou i ʻite, ʻua para anaʻe te kāfe, e paʻapaʻa marō ia ʻōna i te ʻāmaʻa. E ʻere te maʻi te reira, e paʻapaʻaraʻa mahana. ʻAita atoʻa ānei te parau nō te maʻi e ʻite-atoʻa-hia ra i niʻa i teie mau tumu taofe, e ʻaita ānei te reira e faʻariro ra ei mau tumu i paruparu roa ai te manaʻo o te taʻata nō te tanu faʻahou i te taofe? ʻUa pāhono faʻahou mai ā ʻo Sylvain Miro i te reira uiraʻa. I te matahiti 21, 22, ʻua tae mai hōʻē maʻi i niʻa iho te kāfe nō Tahiti. E teie mahana, nā Tahiti, haere atu ai Raro Mataʻi, haere atu ai te tahi mau motu Tuhaʻa Pae, ʻua pohepohe roa teie kāfe Tahiti tō tātou. Tē toe ra tō Rimatara, tō Raʻivavae, e tō Rapa. ʻĀreʻa rā, i te matahiti 22, i roto i te faʻatereraʻa o te fenua, ʻua ʻimihia hōʻē rāveʻa, i rāveʻa faʻaitoitoraʻa faʻahou te taʻata i te tanu te kāfe. ʻOia hoʻi, ʻua poroʻihia te tahi huero kāfe, taofe e paʻari ʻōna i te maʻi. E ʻua hōroʻahia nā te taiete SDAP, e nāna e rave pauroa te taofe nō te fenua nei, e nāna atoʻa e poroʻi i te taofe nō ʻō mai. ʻEiaha ia tā tātou mau taofe ʻāpī e tāfifi i roto i te mau poroʻiraʻa i haʻafifiraʻa nāna. I te matahiti 1982, i haʻamatahia ai te taofe i te tunuhia. ʻUa ravehia teie ʻohipa e teie taiete te SDAP, i te mea i roto i te reira mau matahiti, ʻua hau atu i te 200 tane te rahiraʻa taofe nō teie mau motu Tuhaʻa Pae i te tunuhia e teie taiete SDAP. ʻUa mātauhia ra ē, i te mau motu Tupuaʻi i reira teie taofe tunuhia ai, nā roto rā i te tahi mau fifi ʻua uta-roa-hia mai i Tīpaeruʻi i te fenua nei. E, ʻua haʻamata mātou te poroʻi taofe rāpae i te matahiti 84. ʻĀfaraʻa nō ʻō nei, te ʻāfaraʻa nō rāpae. E tae teie matahiti, nehenehe e parau pauroa taofe tā mātou e tunu nei i ʻō nei i teie fare, mea poroʻihia mai nō rāpae. Mea iti roa te taofe e roaʻahia mai i te fenua nei, nō te fenua Tuhaʻa Pae. Manaʻo vau, ʻua haere paha ʻōna i te faito 5 tane teie matahiti. E tei hea te fenua tā ʻoutou e poroʻi ra i te taofe? I teie taime, tē poroʻi mai mātou nā te fenua Papua. I roto i te reira hiʻoraʻa, mai te mea ra te rahiraʻa o te taofe e inuhia nei i te fenua nei, nō teie ia mau pae Papua. E aha te mau rāveʻa o tei faʻaotihia e te pae o te faʻatereraʻa nō te fenua nei, nō te faʻahaere faʻahou, ʻaore rā te tautururaʻa i te mau taʻata faʻaʻapu ʻia tanu rātou i te taofe i te fenua nei, ʻo te mau haʻapāpūraʻa o tei hōroʻahia mai e te faʻatere hau haʻapaʻo i te pae nō te faʻaʻapu i te fenua nei, ʻo Tioti Kelly, ʻo tāna i pāhono mai. E te tahi atoʻa i manaʻo au ē, ʻua faʻatau riʻi atoʻa te taʻata nō te fenua nei i te pōfaʻi i te taofe. Nō te mea ʻite ʻoe, e ʻere atoʻa te ʻohipa naʻinaʻi i te pōfaʻiraʻa i te taofe. E te mau taofe e hoʻi ra, te mau uru taofe e tahito, e mea haere i roto i te ʻāfaʻa i reira ʻōfati mai, e ʻāfaʻi mai, e tāviri, tāraʻi, e te vai noa atu ra. E mea ʻōhie aʻe ia nā te ʻutuāfare e rave noa i te taofe punu, nā atu mai roto i te ʻāuʻa e inu i te poʻipoʻi. Teie te tahi fifi mātāmua, te tahi atoʻa fifi, te mea ia ē, ʻaita te mau uru taofe nō te fenua nei faʻaʻāpīhia. I tōʻu tere i te tuhaʻa pae, tē vai nei te mau uru taofe, e nehenehe e parauhia e 2 e 3 mētera i te teitei, i te fenua Raʻivavae, te mau fifi e tupu mai ra, i te mea ia ē, eʻita te taofe e hotu mai faʻarahi. Nō te mea ʻua paʻari roa te tumu taofe, ʻaita i topehia, ʻua ʻite tātou e te mau rāʻau ʻaita i topehia i te hoha e hōroʻa rahi faʻahou mai i te māʻa. Nō reira, tē vai ra te tahi mau ārea taime i muri aʻe hoʻi i te taime ʻore te taofe i te fenua nei, i teie matahiti maʻiri aʻe nei, ʻua topa roa te faito taofe o te fenua nei i raro. I taua taime ra, e poroʻihia te taofe i rāpae. Teie mau taofe tā tātou e manaʻo nei, e taofe nō te fenua nei, nō te mea tei roto i te pūʻohu māʻohi, ʻaita, fenua te mau taofe teie nō te mau fenua rāpae, i te fenua nei ia, e tunuhia ai, e tāvirihia, e tuʻuhia i roto i te mau pūʻohu nō te mea, ʻaita hoʻi tā tātou taofe e rave nei. I teie matahiti maʻiri aʻe nei, ʻua haere mātou i te tahi mau faʻanahoraʻa nō roto i te mau motu, e tē ʻōpuahia nei i te tūraʻi faʻahou, e te hōroʻa faʻahou i te tauturu, nō te pae nō te taofe, ʻia nehenehe faʻahou tā tātou mau taofe, mau uru taofe, ʻia tanuhia, ʻia faʻaʻāpīhia, nō teie mau tau i mua tā tātou e haere atu nei. I roto i teie tau ʻāpī e orahia ra e tātou, te hōʻē tau ʻo tei faʻaʻite mai i te mau rāveʻa ʻaravihi atoʻa, nō te faʻaʻōhieraʻa i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Terā, noa atu ā ia te reira mau rāveʻa ʻaravihi, tē fifi ra vetahi pae i te ʻohipa. Te uiui ra ʻo vai ra, e aha rā hoʻi te ʻimiraʻa e ora ai tō ʻutuāfare. ʻO te uiraʻa o tā mātou e hinaʻaro e tāmata i te tītorotoro, e ʻaita ānei e pāhonoraʻa. Nō te reira tuhaʻa ʻohipa, ʻua haere roa atu mātou i Papara i roto i te hōʻē faʻaʻapu a Sylvain Milo, te mea ʻo ʻoia ʻo tei faʻaʻite mai, e aha rā hoʻi te huru oraraʻa ʻaore rā, te huru faʻanahoraʻa e nehenehe e rave-atoʻa-hia e te hōʻē taʻata ʻo tē ʻereʻere i te ʻohipa, e nehenehe ʻoia e rave i teie huru ʻohipa, ʻoia hoʻi te tōroʻa faʻaʻapu. Inaha, ʻia ʻite mai tātou, e rave rahi, ʻua ʻāpī atoʻa hoʻi e tae noa atu te tahi mau taʻata ʻo tei mātau i te rave i teie ʻohipa, inaha, i teie mahana, tē maitaʻi ra tō rātou huru oraraʻa. Teie tōna mau manaʻo nō niʻa i te reira mau uiuiraʻa. E tei niʻa iho te faito 10 ʻāvaʻe teie nei tōʻu haʻamataraʻa, e tē tanu nei mātou e 800 i te mau ʻāvaʻe atoʻa. Tāmata paʻi nō te tāpaʻo i te taʻata e rave, te mau ʻāvaʻe atoʻa hōʻē tanuraʻa, tē tātara te tahi pae, tē tanu atoʻa ra te tahi pae. Tei niʻa iho te faito e 8000 i teie mahana tanuraʻahia. E piti niʻa iho māua, teie taʻata paʻari haere mai nei, hōʻē tō māua matahiti. Mea faʻaitoito, taʻata faʻaʻapu, mea itoito hoʻi, mai te mea e itoito roto te ʻohipa faʻaʻapu i te ʻoe manuia. Te tahi taime, tē vai ra tāʻu moʻotua, tē haere mai ra nā muri iho iāʻu, nō te tahi taime e tauturu riʻi. E te hiʻo ra vau, tē ʻanaʻanatae atoʻa ra ʻōna te ʻohipa faʻaʻapu. E aha rā hoʻi te tahi mau fifi rahi roa, te parau ānei nō te pape, e mai te peu hoʻi o te reira ra, e aha te mau faʻanahoraʻa e ravehia i roto iho ā rā i teie huru faʻaʻapu, huru rahi, e te tahi atoʻa hoʻi mau faʻaitoitoraʻa i te mau taʻata ʻo tē hinaʻaro ra e rave i teie tuhaʻa ʻohipa. Teie te tahi mau haʻapiʻiraʻa. Tē vai ra hoʻi te ārea paʻura, i reira ra, ʻaita hoʻi rāveʻa pāmu i ʻō i te pape i roto i te toharaʻa pape, ʻaore e fānaʻo te tahi toharaʻa pape i ʻō. Mea pāmu i roto nō te fāʻi ia te fenua e te pape. E te tahi vāhi, mea tuʻu ia te pape tāviriviri ia, nō roto ia te tuiho pape. Faʻaroʻo-atoʻa-hia e teie mau mahana nei, e raro aʻe nei te tahi mau ʻāvaʻe atoʻa, e mea huru manumanu atoʻa, e ʻoia iho ā, e Sylvain? Te mau huru māʻa atoʻa te tau mea manumanu. E ʻite ʻoe taʻata faʻaʻapu, i taʻata ʻaravihi i teie mahana. ʻIa ʻitehia, ʻia ʻite ʻōna nō te haʻamaitaʻi i te repo, nō te rapaʻau te manumanu, nō te nūmera, nō te ʻohipa hoʻo e hana atu ā, mai te mea ʻaita, ʻaita e manuia. Tae noa atu te parau nō te tanuraʻa i te taro, tē vai ra te tahi māʻa hotu ʻo tei ʻanaʻanataehia e mātou, te pupu tāviri hōhoʻa. Te mea, ʻua mātauhia ana i roto iho ā rā te oraraʻa o te mau tamariʻi nō te fenua nei, i te haere roa atu e pāhoʻi i teie māʻa hotu e parauhia hoʻi e barbadine. Teie mahana, tei roto teie māʻa e parauhia nā roto te reo Tahiti barbadine, tē parau ra te popaʻā e passion fruit. E tōna faufaʻa, ʻua ʻite hoʻi tātou, mai te mea e rave te mau māʻa inu, e parauhia e pape, pape ʻīʻītā, pape barbadine atoʻa, e tōna ia hāmaniraʻa, teie ia māʻa. Tē ʻite ra tātou i roto i te tāviriraʻa i Moʻorea, tāviriraʻa pape painapo, mea rahi te mau pape tā rātou hāmani, nā roto atoʻa teie māʻa. ʻĀreʻa rā te fifi tāʻu i ʻite i teie mahana, mea pōroʻihia paʻi teie māʻa i te fenua Popaʻa. Nehenehe hoʻi tātou e faʻahotu i ʻō nei i te fenua nei, tē ʻite ra ʻoe i teie mahana, ʻua rave vau, ʻua manuia. E ʻere te mea ʻohipa rahi roa. I te mea tanuraʻa, te ʻohipa rahi e haʻapaʻo maitaʻi, e atuatu maitaʻi ʻoe iāna, ʻeiaha te manu e ʻamu iāna. I muri iho ra, tā ʻoe e ʻite ra, ʻua matahiti i teie mahana, ʻua hau te ono ʻāvaʻe tōna hotu noa ra. E haere paʻi ʻōna e 5 matahiti, e 6 atu matahiti tōna hoturaʻa. E tē vai ra te tahi ʻo ʻArue, e tanu ra i te mouʻa, e tē hāmani ra rātou te tahi mau pape parauhia e sirop, mea pupuru, e mea tātarahia, e tē hoʻohia ra nā roto te fare toa. Terā rā, tāʻu i ʻite ʻo rātou noa, e ʻo vau nei te tahi tanu ra. ʻAita e tātou nā vai, nō te mea tē pōroʻihia ra, ʻia pōroʻi-noa-hia terā mau ʻāfata parauhia nā roto te reo Popaʻa e container. Container atoʻa e pōroʻihia ra. Nehenehe hoʻi ia tātou e faʻahotu riʻi teie māʻa i ʻō nei i te fenua nei. ʻEita ānei e tiʻa ʻia ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa e nō te faʻaitoitoraʻa i te taʻata i te tanuraʻa i teie māʻa hotu, e ʻaore rā i te pārururaʻa, e ʻia nehenehe hoʻi te mau taʻata faʻaʻapu atoʻa ʻia rave i teie ʻohipa, ei rāveʻa nō te tautururaʻa i te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa nō te fenua nei? Te reira te parau faufaʻa, i te pārururaʻa tā tātou mau hotu. Teie mahana nehenehe e parau te rahiraʻa o te ʻohipa e tae mai ʻo tā te huiraʻatira e rave teie mahana, mai te pereʻoʻo, e te mātini, e te māʻa pauroa, nō te fenua Popaʻa. Tē vai ra hōʻē fifi rahi teie mahana i roto tō tātou huiraʻatira, ʻoia hoʻi te ʻohipa. ʻUa ʻite tātou i teie mahana e 800 taʻata tē ʻere ra te ʻohipa. E ʻua tāmatahia i te reira tau i tōʻu tiʻaraʻa i roto i te faʻatereraʻa o te fenua, ʻimi i te rāveʻa ʻia pāruruhia tā tātou mau hotu. ʻIa noaʻahia e faʻahotu tō te fenua iho, ʻia navaʻi tō te fenua iāna iho. Feruri tātou mai te mea e faʻanavaʻihia te fenua iāna iho, ʻaita e ʻereraʻa te ʻohipa faʻahou. E ʻere terā anaʻe, mea rahi te mau hotu tē nehenehe e faʻahaere. Mai te ʻīʻītā, mai te taofe, tei hotu te tahi mau matahiti i maʻiri aʻe nei, tei hāpono i te fenua Popaʻa, tē parau nei tātou e hāpono. E hāpono paʻi te haʻi i teie mahana nō te mea tē pōroʻi-noa-hia ra. ʻA faʻarahi paʻi te hotu, ʻa turu te taʻata faʻaʻapu ʻia hotu hoʻi tō tātou fenua, ʻa paraparau atu ai tātou i te pōroʻiraʻa, mea te hāponoraʻa. Te reira te mea. ʻUa hoʻi hoʻi te taʻata i te ʻohipa faʻaʻapu, ʻaita e fifi ra i roto i te huiraʻatira. Te tahi atoʻa hotu maitaʻi roa inaha, e maitaʻi atoʻa hoʻi tōna moni i teie mahana nei. Te parau ia nō te tāporo. ʻOia mau, ʻo vai i roto ia tātou, ʻia haere atu hoʻi tātou i te mātete, ʻaore rā te tahi atu ā mau toa, te faufaʻaraʻa nō niʻa hoʻi i teie māʻa hotu o te tāporo. Mea nāfea te faʻanahoraʻa o tāna mau tanuraʻa, e aha te mau fifi o tē nehenehe e fārereihia, ʻo te uiraʻa tā mātou i ui atu. ʻIa tanu ʻoe tāporo Tahiti te mea riro ʻōhie e te mea moni huru maitaʻi riʻi. Tē vai ra e piti huru raveraʻa, tē vai ra te tanuraʻa nā roto te huoro, pāruru ia ʻoe te maʻi i muri iho. Terā rā mea taere, haere ʻōna e 6 matahiti, 7 matahiti, ʻua haʻamata ʻōna e maʻa. E tē vai ra te rāveʻa mai teie ia, mea hāmanihia mai tā te mea Popaʻa e parau ra e marcotte ia, ʻoia hoʻi mea faʻaʻohihia te ʻāmaʻa. E ʻia tanuhia te reira ʻāmaʻa, haere ʻōna e 3 matahiti, 5 matahiti, maʻahia ʻōna. ʻUa ʻite rā tātou e maʻi tō niʻa tāporo teie mahana. E ʻaita teie tāporo e pāruruhia nō te maʻi. Tē vai ra te rāveʻa nō te faʻataere te maʻi, ʻoia hoʻi pauroa te matahiti, e piti taime i roto te matahiti, e pāmu ia ʻoe te rāʻau nō te tūpohe te manumanu, e manumanu ia te ʻāfaʻi mai teie maʻi. E mai te mea tāmau ʻoe te pāhoʻi, ʻeiaha ʻoe e vaiiho ʻia para te tāporo nei te tumu, e hotu te reira tāporo te matahiti i te atoʻa. Tē vai ra hoʻi te mau taime haere ʻōna e 1 kiro, 2 kiro, e te tahi mau hepetoma, mai te mea taime ʻahuneraʻa nehenehe ʻōna e haere 10, 20 kiro i roto te hepetoma hōʻē. Hōʻē noa ia tumu. ʻEiaha e tope nō te mea, ʻia tope anaʻe te tumu tāporo, tē ʻāfaʻi ra ʻoe te maʻi nā roto te tipi tope. E nehenehe ʻoe e topetope riʻi nā roto te mau ʻāmaʻa pohepohe, te mau ʻāmaʻa tupu maitaʻi ra, mea maitaʻi e vaiiho noa tā te nātura e hōroʻa mai. E ara maitaʻi ra te taime toperaʻa, mai te mea tope ʻoe nā roto te paraʻa tumu, ʻia tāmā ʻoe tā ʻoe tipi toperaʻa, ʻia oti i te tahi tumu. ʻAu atu ai nehenehe te tahi tumu. Mai te mea tau tipi noa te tumu mātāmua, te piti, te toru, mai te mea ʻua tāfifi ʻōna te maʻi i te tumu mātāmua, tē ʻōpere ra ʻoe te maʻi nehenehe te taʻatoʻaraʻa te paraʻa tumu. ʻUa uiui atu mātou ia Sylvain Milot, e aha te mau faʻaitoitoraʻa o tē nehenehe e faʻataehia i te mau ʻutuāfare fētiʻi atoʻa, ʻo rātou o tē hinaʻaro ra e rave atoʻa i te tahi māʻa faʻaʻapu riʻi, i pihaʻi iho noa aʻe i tō rātou oraraʻa, i pihaʻi iho noa aʻe i tō rātou ʻutuāfare. I manaʻo atoʻa mātou i roto i te piha faʻaʻapu, te oraraʻa o te taʻata faʻaʻapu i teie mahana, ʻeiaha e tāpapa te mau faʻaʻapu rarahi roa. Nō te mea e ʻite maraʻa nā roto i te ʻaitārauraʻa moni, te mātini, te hana atu. ʻĀreʻa rā mai te mea, tē vai ra te tahi mau tumu tāporo iti, te tahi mau ʻōpaʻa riʻi, e te tahi faʻaʻapu taro iti, tarua, ʻumara, te reira mau māʻa. E ora hoʻi te ʻutuāfare. E ora nā mua iāna iho, nā niʻa iho te reira mau māʻa, e mai te mea e tītātahi, nehenehe hoʻi e fānaʻo ai nā roto i te tāiʻaraʻa. E ʻua toe mai te māʻa i te mahana pae, haere ia te mākete. Nō te mea 10 tāʻamu taro, ʻua noaʻa ia 1000 tara. Tāra, mai te mea 10 kiro ʻumara Tahiti. Tē noaʻa ra 200, 300 tāra, māʻa tāporo iti, noaʻa faʻahou mai te tahi, nā reira noa e ʻua tae te mākete, hoʻona roa ia te taime, ʻua peʻe ia te sota, ʻua peʻe te mōrī uira, ʻua peʻe te mea mōrī nō te pereʻoʻo, e ʻua peʻe atoʻa te ʻaʻahu ʻama. ʻOia mau, e ora iho ā te ʻutuāfare ia rave i teie huru ʻohipa, ʻoia hoʻi te tanutanuraʻa ia te tahi ānei māʻa taro iti, ʻaore rā te ʻohiraʻa ia i te ʻōpaʻa, e te pāfaʻiraʻa i te tāporo. E ora iho ā ia tātou. Nō reira, ʻua riro teie mau haʻapiʻiraʻa ei faʻaitoitoraʻa ia tātou. Fāriʻi mai tātou teie nei tā tātou nei manihini ʻo Heia Teina, peretiteni teie o te tāʻatiraʻa Biofētiʻa. ʻIa ora na Heia. ʻIa ora na Heia. ʻUa mātaʻitaʻi mai tāua teie nei mau hōhoʻa tahito, nā mua roa i niʻa i te taofe, e tāʻu uiraʻa mātāmua, e aha te huru o te parau o te taofe i teie nei tau, i tō tāua nei fenua? ʻIa ʻite mai tāua i ʻō nei i Tahiti nei, e parau te taofe, ʻaita paʻi tātou e haʻapaʻo faʻahou ra te parau nō te taofe, ē. I te pae rā nō te tuhaʻa pae, ʻua ʻite mai au te tanuraʻa taofe i te mātāmua, tē hotu noa ra i teie mahana, ē, ʻua pūehu noa i raro. ʻAita paʻi e roaʻa faʻahou ra i te rave, ē. I teie mahana, e aʻu manaʻo te tahi teie māʻa, nehenehe tātou e faʻahoʻi mai, nō te mea tē ʻimi ra te rātere i te māʻa nō tō tātou fenua. E ani rahi teie nā rātou, ē, nō te parau ānei, nō te taofe māʻohi. E mai te peu e nehenehe tātou e faʻanaho, ia au i manaʻo e ʻimiraʻa maitaʻi teie. E ʻua taiʻo ʻoutou, ʻua nūmera ʻoutou te mau taʻata e rave faʻahou ra te ʻohipa i teie nei taime? I te pae nō te tuhaʻa pae, i Rurutu hoʻi ra, ʻua haere atu mātou e fārerei i teie coopérative e vai ra i Rurutu. I teie mahana, i niʻa hoʻi te parau o te ʻohiraʻa i te taofe, e fifi teie nō te mea, te moni SMIG ʻo tātou i parauhia, tei niʻa roa, ē? Teie nei, i niʻa i te faʻanahoraʻa te parau ʻohiraʻa i te taofe, e ʻere paʻi mea hoʻona nō rātou, ē? Mai peu rā e faʻanaho mai tātou te parau nō teie hoʻi paʻi coopérative e tūraʻi faʻahou, e rave ʻāmui mai te mātāmua tā tō tātou mau tupuna i haʻapiʻi mai tātou, ia e manaʻo te tahi teie ʻūputa, e matara te fifi. E ʻanaʻanatae te taʻata atoʻa e haere ʻō? E matara atoʻa te fifi o te tahi mau feiā ʻaita e ʻohipa ra. Tanuraʻa i te taofe, ā? Tanuraʻa i te taofe. Nō te mea mea momona atoʻa terā taofe, nō tuhaʻa pae, e Mea noʻanoʻa, ā, te reira hoʻi, te reira Heia. Heia, ʻua ʻite atoʻa mai tāua i te tahi mau hōhoʻa i niʻa i te parau ia o te faʻaʻapu. Ā, e hōʻē atoʻa ia uiraʻa, uiraʻa nō te mea terā tā ʻoe ʻohipa e rave nei ia i roto i tō ʻoe oraraʻa. E nā mua aʻe rā tāua e haere ai i niʻa i te parau o te faʻaʻapu i te fenua nei, nehenehe ānei ʻoe e tātara mai, e faʻaʻite mai, e aha mau ā teie nei tāʻatiraʻa Biofētiʻa? ʻOia mau, te tāʻatiraʻa, ʻua haʻamau mai mātou i te tāʻatiraʻa i te matahiti 2010, nō niʻa hoʻi ia te faʻanahoraʻa te parau o te mau feiā tanu nātura, ē? Parau tāua e tanu nātura, nō te mea, mai tāʻu hoʻi parau atu ia ʻoe, i teie mahana, tē vai ra terā e piti hōhoʻa tanu nātura, ē? Te mau feiā e poroʻi ra te rāʻau nō te ara, rāʻau nātura atoʻa hoʻi, e te mau feiā e faʻaʻohipa ra i tā tātou iho mau faufaʻa e vai ra i niʻa i tō tātou fenua, nō te faʻahoturaʻa i te parau o te faʻaʻapu. Teie tāʻatiraʻa, e tāʻatiraʻa teie e hōroʻa ra te tahi parau tūʻite, e te tahi parau nō te faʻaʻiteraʻa ē, te rave nātura nei hoʻi ʻoe, tā ʻoe e faʻaʻapu, te tanu nātura ra ʻoe. Te auraʻa, e haere ʻoutou e hiʻopoʻa? Te reira hoʻi, ʻua faʻaineinehia mai te tahi mau taʻata, nō te tere atu e hiʻopoʻa i te mau feiā faʻaʻapu, e i roto i te hiʻopoʻaraʻa, hōʻē taʻata, hōʻē hoani, hōʻē taʻata faʻaʻapu. Nā rātou e tere atu, ʻua rave mai rātou te tahi haʻapiʻipiʻiraʻa nō niʻa i te hiʻopoʻaraʻa. E ʻere te ʻohipa naʻinaʻi, nō te mea, mai te aha atoʻa, ʻia ʻite mai tāua tē vai ra te tahi hiʻopoʻaraʻa e haere roa atu e ono ʻāvaʻe i te maoro, ā? I reira ia e roaʻa mai ai iā ʻoe teie parau ē, ʻua tanu nātura hoʻi ʻoe. Nō te mea e hiʻopoʻa mai ʻoutou ē, terā mau hoʻi nei te ravehia ra, e faʻaupa mau hoʻi nei rātou te mau rāveʻa nātura? E aha mātou e taere i niʻa i te hiʻopoʻaraʻa, nō te mea, teie mau feiā e poroʻi ra te mau rāʻau nō te ara, nā te ara mai, i fō mātou e māʻimi, mea nāhea teie mau rāʻau, te hāmaniraʻahia mai, ʻua faʻaʻohipahia mai ānei te mau ʻohipa nō roto mai te nātura, ā? ʻAhani e te mau feiā faʻaʻapu ʻua faʻaʻohipa noa i tā tātou iho, tā tātou iho, nāhea e parau nei. Rāveʻa nō roto mai te nātura. Rāveʻa nō roto mai te nātura, mea ʻōhie roa. ʻAita ia mātou e ʻohipa rahi. ʻIa haere anaʻe rā tātou i niʻa i te parau nō te mau rāʻau nā rāpae mai nei, parau paʻi tātou e, i fō paʻi mātou hiʻo pauroa terā fiche technique, mea e fārerei atoʻa, e niuniu haere atoʻa i te mau organisme certificateur, mea nāhea rātou te hōroʻaraʻa teie parau, faʻaʻiteraʻa hoʻi ē, mea faʻaʻohipa te mau mea nō roto mai te nātura. E mea rahi rātou i roto i terā tuhaʻa i te fenua nei? E, te ʻāfaraʻa. Te ʻāfaraʻa o te mau. ʻĀfa, ʻāfa. E, te reira. I teie mahana, e nehenehe tāua e parau e mau feiā, ʻua tāpaʻo mai ia rātou, ʻua taehia i niʻa i te 70 taʻata e tanu nātura nei. ʻŌ nei i Tahiti, i Niʻa Mataʻi nei. I te pae nō Tuhaʻa Pae, niʻa nō te tanuraʻa o te taro, ʻua taehia rātou e 200 taʻata e faʻaʻohipa, e tanu nātura ra. Mai mātāmua ra hoʻi. Mai mātāmua mai hoʻi. Te auraʻa, nehenehe ānei, e ʻaita e tano e parau nō tō tāua nei fenua. Te rahiraʻa o te feiā faʻaʻapu e tanu nātura nei rātou, ʻaore rā, e aha te faito e tano e hōroʻahia, i niʻa paʻi i te parau o te faʻaʻapu i te fenua nei? ʻIa ʻite mai tāua, i niʻa i te parau o te feiā faʻaʻapu e tanu nātura nei, tē vai ra, ʻaita rātou e tāpaʻo mai i tō rātou iʻoa, mea te tanu nātura ra rātou. ʻAita atoʻa mātou e faʻahepo ia rātou, nō te mea ʻia hinaʻaro anaʻe ʻoe e ani i teie parau, te tanu nātura ra hoʻi, i fō paʻi te, nā rātou iho e hinaʻaro e haere mai. ʻEiaha paʻi nā mātou e faʻahepo ia rātou. ʻAita, e ʻere tō niʻa tēnā faʻanahoraʻa. Tē vai ra te tahi mau feiā faʻaʻapu atoʻa, ʻua tanu nātura ʻē nā rātou, mea ʻaita rā rātou i ʻite ra ē te mau rāʻau tā rātou e faʻaʻohipa ra mea nā te ara mai, e mau rāʻau teie e faʻaʻohipa-atoʻa-hia ra e te mau feiā tanu nātura, ā? Nō reira, e riro atoʻa ia ʻoutou ei tāʻatiraʻa nō te haʻamāramaramaraʻa atoʻa, haʻapiʻiraʻa atoʻa ia rātou? Te reira, te reira atoʻa, ā. Ia mātou i haʻamata mai, ʻua hōroʻa mātou i, ʻua ʻaitaui mātou, mātou iho, mau feiā nō roto i te tāʻatiraʻa, hōroʻa mai tēnā tōna ʻite, hōroʻa mai tēnā tōna ʻite. Mea nā reira te haʻamataraʻa. Mea nā reira te haʻamataraʻa, ā? C'est des échanges. 2010, ia mātou i haʻamata mai, terā hoʻi mea ʻaitaui, māʻohi tātou, ā, ʻua ʻite hoʻi tātou te parau o te māʻohi hōroʻa pauroa ʻōna tōna ʻite. ʻEre paʻi mea ʻia vera mai, haere mai, mea taʻafa te hōroʻa, ʻaita, ʻaita. I teie mahana, e rahi te taureʻareʻa ʻāpī, e faʻaō mai nei i roto i te tāʻatiraʻa, nō te mea, mea ʻōhie aʻe nā mātou e paraparau i te mau feiā ʻāpī, e ō mai i roto i tō rātou feruriraʻa, i te ʻohipa tā rātou e rave ra, nō te maitaʻi o tō tātou huaʻai a muri mai. ʻA parau ʻoaʻoa ē, nō te mea tē ʻanaʻanatae ra ia te uʻi ʻāpī, te haere i terā faito. Te reira. E ʻeiaha atoʻa hoʻi e moʻehia e tātou, e te mau feiā paʻari roa. Ā, tō tātou mau metua paʻari roa. E rātou atoʻa. E tauturu atoʻa mai hoʻi ia rātou. Tauturu atoʻa mai rātou. I tō mātou tereraʻa i Rurutu iho ā rā, ā, E ʻua haere atu mātou e fārerei i te mau feiā paʻari, e tē parau ra hoʻi rātou, ʻaita roa rātou e hinaʻaro ʻia faʻaʻohipahia te mau rāʻau tūpohe ʻaihere ānei, te mau rāʻau tūpohe manu ānei, te mau rāʻau haʻamaitaʻi i tā rātou māʻa, ʻaita rātou hinaʻaro. Vaiiho noa tā rātou māʻa e tupu nātura. ʻUa ʻite hoʻi rātou te ʻino nō roto mai terā mau rāʻau. Nō roto i terā mau rāʻau. E ʻia tere na ʻoutou nā roto i te mau motu, e fāriʻi maitaʻi hoʻi hia mai teie nei huru hiʻopoʻaraʻa tā ʻoutou, teie nei huru ʻohipa e ravehia ra e ʻoutou? E, tē vai ra hoʻi, nō te mea, ʻaita vau e parau ra iā ʻoe e 100 i niʻa i te 100, e tē fāriʻi mai ra rātou, ʻia haʻamāramarama ra ʻoe iā rātou e aha tō mātou tere, e? E reira mātou i ʻite ai te ʻanaʻanatae ra rātou. Nō niʻa noa teie ʻanaʻanatae tō rātou, nō te tūraʻi faʻahou ra iā mātou, ʻia haere i mua. Tē vai ra hoʻi te tahi mau taʻata e parau mai iā rātou, iā mātou, ʻaita e faufaʻa, ʻua ʻino ʻē na tō tātou fenua, ʻua viʻiviʻi ʻē na tō tātou fenua. E parau hoʻi mātou iā rātou, mea poʻipoʻi ʻua viʻiviʻi i teie mahana, haʻaviʻiviʻi roa atu ia tātou. E aha paʻi te toe mai? Faʻaea rā tātou te haʻaviʻiviʻi, haʻamaitaʻi. Haʻamaitaʻi. E tē ʻite ra ʻoe i te ʻanaʻanatae o teie nei mau parau tā ʻoutou, ʻia tuatāpapa na ʻoutou i teie nei, te faufaʻa o te nātura? Te rahiraʻa o te mau feiā tā mātou e fārerei nei, teie mahana ʻua faʻaō mai rātou i te tāʻatiraʻa. Ā, parau. Nō te faʻaʻiteraʻa hoʻi ē, ʻua māramarama rātou i teie mahana, tē haere mai ra rātou e tauturu atoʻa i te tāʻatiraʻa. E te auraʻa, tē ʻoaʻoa ra tō ʻoutou ʻāʻau i te mea e rahi roa atu ra te mau taʻata e hinaʻaro ra e pāruru tō tātou nei nātura, pāruru tā tātou nei māʻa nātura? Ā, mea ʻoaʻoa ia nō mātou, ā, mea ʻoaʻoa ia nō mātou, nō te mea te tahi tautoʻoraʻa nā mātou. ʻIa ara paʻi te taʻata i te fifi e vai ra i mua ia tātou, niʻa ra i te faʻaʻohiparaʻa te parau nō te mau rāʻau, ā. I teie mahana, iāʻu i manaʻo te rahiraʻa o tō tātou mau feiā e maʻihia ra. Nō te māʻa. Nō te māʻa. Terā hoʻi. Nō te mea, ʻia parau na tāua, nō te haʻamaitaʻiraʻa i tō tāua hīroʻa, tō tāua ea, te mau mea atoʻa tā tāua e huri ra i tō tāua mereti māʻa. Nā mua roa. Nā mua roa. Te auraʻa, ʻa haʻapaʻo maitaʻi, ʻa ārai maitaʻi atoʻa. Terā te tahi rāveʻa nā tātou, ē? ʻIa ʻore tātou ʻia maʻihia. E Heia, e aha te tumu ʻoe i haere ai i roto i te ʻohipa tanu māʻa nātura? ʻIa ʻite mai tāua i te matahiti 2007, ʻua roʻohia vau i te tahi maʻi, ā. I roto i tōʻu feruriraʻa, terā te mea, i te mātāmua ra, i haʻamata mai vau i te ʻohipa faʻaʻapu nā muri i tōʻu nā metua. E tanu nātura na tōʻu nā metua. Te taeraʻa mai ra teie mau rāʻau nō rāpae mai. Nō rāpae mai. ʻUa hinaʻaro rāua e faʻaʻohipa atoʻa mai te tahi mau taʻata atoʻa i rave. Mea tupu ʻoeʻoe, mea nehenehe atoʻa te mau māʻa. E ʻere rā te faʻaʻohipa mea tāmau, ē, taime rā hoʻi. E te raveraʻa mai vau te ʻohipa faʻaʻapu, ʻua hinaʻaro atoʻa vau e tūraʻi te hoʻo, ē, te hoʻoraʻa. I tōʻu roʻoraʻahia mai teie maʻi, ʻua faʻafāriu vau i niʻa i teie faʻaʻohiparaʻa tāʻu i rave mai. E ʻōhie roa iāʻu te faʻaʻoreraʻa i te parau nō te mau rāʻau. Rāʻau. Ē, nō te mau rāʻau. Tūpohe ʻaihere ānei, te engrais ānei, te vai atu ra, ē. I niʻa i tōʻu haereraʻa mai terā 2007, ʻua vai noa vau mai terā faʻaʻohipa ʻore te mau rāʻau atoʻa, e ʻua faʻaruʻe tāʻu mau ʻohipa iāʻu. Nō te mea ʻaita rātou i tiʻaturi ra te parau nō te tanu nātura. Ē? E toe mai tōʻu hōʻē taeaʻe pihaʻi iāʻu, e tae roa mai teie mahana. E nā roto atoʻa mai iāna te parauraʻa e faʻaʻore roa ʻeiaha e tanu rāʻau faʻahou. Terā anaʻe hōʻē taʻata i tiʻaturi i tāʻu raveraʻa. E tā ʻoe atoʻa i tāmau mai tae noa mai teie nei taime, ē? Tae noa mai teie taime. Nō te mea tē tanu noa ra ʻoe te māʻa. Te reira, te reira. E mau huru māʻa atoʻa, i ʻō nei, tei ʻō nei tāua i tā tāua, tō ʻoe, tā ʻoe nei faʻaʻapuraʻa i Papara. E, te reira hoʻi. E mau huru māʻa atoʻa tā ʻoe e tanu ra? E mau huru māʻa atoʻa. ʻIa ʻite mai rā tāua, i niʻa i te parau ra hoʻi tātou e mau mātauhia tātou i te tanu o te parau ānei, nō te mau māʻa mai tei mātauhia tātou tōmāte, tō tōmāte nā mau mea. Tē vai ra, tanu nātura nei ʻoe, tē vai ra hōʻē tau, ʻeita te mau māʻa e tupu. ʻEiaha ʻoe e onoono i niʻa i te nātura. Taui ʻoe te mea tā ʻoe e ʻua tano ʻōna i tēnā ārea. I fō paʻi tātou ē, te nātura, mea rave maitaʻi ʻōna, ʻua tātaʻa hoʻi ʻōna te māʻa e tano nō terā ʻāvaʻe, terā. Teie ia tā mātou e faʻaʻohipa nei i teie mahana, ē? Parau ʻoaʻoa atoʻa ia, heia, nō te mea, tē haere atoʻa ra tāua i te ʻōpaniraʻa o tā tāua nei poropororaʻa, poto roa paʻi te taime, i ʻite atu ē tē tere ra te miniti. E aha tō ʻoe manaʻo pūʻohuraʻa i teie nei poropororaʻa tā tāua? Te tahi noa poroʻiraʻa nāʻu i te mau taʻata atoʻa e ora nei i niʻa i tō tāua fenua, ʻia pāruru hoʻi tātou i tō tātou nātura e au ai. Nō te mea, e ʻore tō tātou parau ānahi, e mōrohi tātou, tā tātou rā mau tamariʻi, e aha te mea tā tātou e nehenehe e vaiiho mai nā rātou ānahi. Te reira noa tāʻu poroʻiraʻa. E tiʻaturi tāua ē, teie nei manaʻo tō ʻoe e putapū roa te ʻāʻau o te mau taʻata atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra ia tāua. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi Heia te pāhonoraʻa mai i teie nei, nō teie nei faʻanahoraʻa heheu tā tātou. Terā ia hoa here mā, ʻua hope atoʻa ia teie nei faʻanahoraʻa heheu tā tātou i teie nei ʻāvaʻe, i muri nei tātou fārerei faʻahou ai. ʻIa maitaʻi ʻoutou i teie nei mahana.